الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hijira 1017, sinan xasana Muharram lenki tarata ŋuro o wa 27ndi. Miladiya 2015, sinan xasu hilla a wa kabuya. منظومة التفسير للعلامة الرئيس عبد العزيز الزمزمي رحمه الله, lenki wa darsu 14ndin timmantendi. O wa العقد الأول, iqdu hanandi. O wa lenki noni ɲerundi a do segundi. A da ɲoda tummu xara. Kuntum haqara yaxande nangani, ho hanando hillandi المكي والمدني. Hillandi, sikkanda do naxatandi, الحضري والسفري. Karaganda do tummundi, الليلي والنهاري. Idan lenki wa segu, ɲerundun do segundin. Allamatu Zamzami rahimahullah a ti, النوع السابع, noni ɲerundi, o ti iqdu ŋa xo babu, nawu ŋa xo faslu. Fexun kitabundi. Noni ɲerundi, والثامن, a do noni segundi. الصيفي, kineganke, والشتائي, a do mulliganke. الصيفي, kebe ga yanqa kinendi, gelli Qur'anu ayanu. الشتائي, kebe ga yanqa mullendi, gelli Qur'ana ayanu. Ke ga be hakene ke yala, ilmu tafsir ɲani ma ilmu al-Qur'an ɲani. O ga na ti, a na gelli ulumu tafsir ɲayi, idan ken ŋa jongini ti mana ɲayi. Sahih. Wa hakada, a ra gede gelli nas ɲimme yi. O nda tu ulumu tafsir ɲani, mufassiru ŋa an ga nta tu su, a ɲaana lebu an tafsirin noxon di. O ga na ti ilmu tafsir he, a ra gelli ulumul Qur'an ɲayi, mufassiru ŋa an ga na tu, a jide ɲaana nangani, xa an ga nta tu, an toxo bono dinan tafsirin ŋa, gelli sartu kuttu ŋa na timmi. Idan do ken cabu da yere be hakene key, الصيفي والشتائي, an ta jongini ti tafsiriya. Tafsirindana be ga na ino a ga nta tu, ken ta tafsirun bonondini gelli, tafsirin sartu kuttu ŋa na timmi a kamama. Walakin a ga na tu, naha ŋa yi, naam, naha ŋa yi, naha pogore. Naha pogore ŋa, Qur'an a tuwaaxu ɲi ga ni. Wa hakada, na tu fare alayhi salatu wassalam, Qur'an ni yan xana kinen da, ni yan xana mullen xa xadi. An ke la ɲaana na ti mullen di ken ta darsu dabarni. Walla kinen di tawe ŋa di ra nta dabarni, xa fare sago nta dangani, Rabbul Alamin ŋa na xanu na yan xande xa ti so yan xande ken ɲi. Idan sere ra nta ke dina xa na xo fare moxo alayhi salatu wassalam. Sere ra nta tampini de xo fare moxo alayhi salatu wassalam. Na a dan ken tampe ta dangani, a da dan ken xanoye ta dangani, ken niya, an na mani ɲa, an na ɲaxe de, an na maxa bidiya dabari. Na sabu ɲa, an da yan xay kine ɲa da wa kiɲandini, a lejiminte ɲaana na kiɲandi. An da yan xay mulle ɲa da, a lejiminte ɲaana na kiɲandi. Darsu ɲugono hadi wa sikki xa xondi, darsu ɲugo hadi wa sikki mullundi walla kinondi walla tana. Walla tagan, an ga na lixe haxatin be, an na dira darsunun cigindi. Fare alayhi salatu wassalam, wa hun cikenga yala rawa ken dabarno, abadan. Allah subhanahu wa ta'ala ga na xanu na yanqandi, a ga su a yanqandini. An da yanqa xa wajibi ɲaana ken na kiɲandi, a ga na ali halan dambe su. Wajibi ɲaana kamma, a na ken kiɲandi ya. Idan na koy Qur'an a do kitaabu kuttun ta baana Rabbul Alamin, a yan da ke Qur'anu yanqandi. Ŋa nan xalle heti, wa hakada na faren xa ga ke farnaaxun ŋa na ken sabatindi, alayhi salatu wassalam. Nan jidi danqanaaxu ya ke Qur'ana alhalanun. Yani ke su na tangande ɲugoyi, har wu be ga yanqa haxati be. Walakin yere mufassiruna nun ti sinen ni naxato ay. Sahih. Sinen ni mani me ya naxato ay. Hillo baane an konni manni, hillo baane ke kun ŋa ma konni. As-sayfu ken kiine. Ash-shita'u ken mullen. Naam. Walakin haxatunu hilli tanano ŋa. Ar-rabi'u ken ma konni. Ken palle al-kharifu. Intabih, ndo ke konni nan xaso, maxa ɲa wawu ŋa de. An ga na ɲa wawu ŋa, ken ni jaxeni. Jaxan pali, al-kharuf. Kayiti, al-kharifu. Sahih, ya ɲaana no ŋa. Xaxo. Yala Qur'ana ma yanqa ku haxatunu hilli di, ar-rabi', ya no ku son ŋa kanan tini mani, o tini sama ma ɲa. Sahih, xa yala do sama man baxatin ni baane wa ken jagandira heti ke ya. Walakin, wala ke a konna. Wa ke ay. Xa yala do sama man baxatin ni baane, idan jaganden ne reñi. Walakin son ŋa kan nona konni kunda. Idan ko a duni hilli ma koni. I ti hinu hilli. Hanangumun ti, i ti ko haxatunu hilli ma koni, nxa Qur'ana yanqi xati. Sahih, Qur'ana yanqi xati. I ti warni haxatunu kun naxati noxon di, ko haxatunu hilli a banganten ni dinanta hillo baane ke. As-sayfu, a do ash-shita. Kiine, a do mullen paxati, ko a banganten ni dinanta ar-rabi'u ke, a do al-kharif. Idan, i ti ku bangayen sababu dangani, kebe gani kiinen ŋa, walla kebe gani mullen ŋa, hillo baane ke wa legini. I ga na ti as-sayfu, ar-rabi'u ŋa noxon di. Yani, istilahu mani mujarrad istilah. Ulumul Qur'an gumun maxa yere. I ti i ga na ti yere as-sayfu, ar-rabi'u ŋa noxon di. Wa hakada i ga na ti ash-shita'u, al-kharifu ŋa wa noxon di. Sahih. Idan do ken cabu da ɲaana sasa mani, fusul ku su ko mante i ro sasa, i naxati su ko mante lo. As-sayfu a do ar-rabi'. Ash-shita'u a do al-kharif. Idan i naxati su ro. Hillandugumun ti hikma ɲugana non. Yanqa dingira. Yani, nujumun yanqa dingira, kiyen yanqa dingiranu. I ti as-sayfu a do ar-rabi', kiyen na minna na sahili ɲeri ken paxatini. As-sayfu a do ar-rabi'. I ti amma kebe ga na shita a do al-kharif, kiyen na hankitte ɲeri ken paxatini. Yani, sere be nda hayindini katta ki bakana. I ti madama kebe gani as-sayfu a do ar-rabi'u, kun ga sahili ɲa di, idan kun pilli sayfun baane koni no ŋa, ken ŋa se baka sahili gan kon pilli ma. Kebe gani hankitten banŋen ŋa, ash-shita, madama kiyen yanqa dingirana ga hankitte ɲa di ken paxatin ŋa, idan i ti a ga wa se baka hankitu dunkon pilli naxa. Warni kiyen na hankitte ɲa di ken paxati, ash-shita do al-kharif. Yani mullen do xaxon paxati, kiyen na al-janub, hankitte ɲa di janubi yayini, do ken cabu dangani, i ti ke hikima nci. Warni ke moxani, hankitte a do sahili, kiyen ŋurendi kin bakkan do ken xennan na. Idan ta haxatunu ku hilli da sahilindi, haxatunu pilli da nogendi. Idan haxatunu ku hilli di, tube toxon mangante ŋani waseti ken konnen. صحيح؟ هكذا قالوا. I da ke moxo ko ulumul Qur'an ŋumun koni. Walakin howano ŋa ken pamminten ni siri. Tuwanu ɲugonu ti, i ti kera wa ɲaana. Walakin, hadithanu benu ga sabati baka faren ma alayhi salatu wassalam, a do baka sahabanu ma radiyallahu anil jami', Qur'ana yanqayen xibaren di, haxatinu benu ga koni, ken niya as-sayfu, a do mani, a do ash-shita. Gella ga na ɲi haranke ŋa Makka ti na bugura ke kita. Nanti sayfun koni mani rabiu ŋa ma koni warni toxo na sayfu ɲi di nanti rabiu ŋa. Shitaun koni mani al-kharifu ŋa ma koni warni toxo na shita ɲi. Walla ken ŋa koni mani ya warni as-sayfu a do mani a do ar-rabi' i kunna mani di. Ken parti ken na kallingire, ken na sahili ɲa da hatin. Amma kebe gani ashita a do al-kharif, ken na minna ana hankitte ɲa da na bambu ɲa da ken parti. Gelle haranga Makka ti nan liti hatan panco e kundu go i ga koni moxo be. An ga tini hadithanu benu gari, i ga sehe, a yanqa hatin kamma, warni ke hatin ɲa konni, kenta dingira konni, hatin ɲa jaganden na hatin ɲa di. Idan, ku alli hadithanu noxondi ku benu ga saha. Idan, haxatu kun hilli, Alla ma yanqi di, a yanqi ga din xa, ku benu ga kiɲiya, i da ken ɲa koni, warni nta ho konni delle ganti maxa kebe. Idan, Qur'ana yanqa faren ŋa alayhi salatu wassalam, haxatu tu suka humante, walakin ku hilli, ku ya jaganden na no, kan na ɲanqa kinen di, kan na ɲanqa mullen xaxa di. Yera Allamatu Zamzami a da misalu hilli bane a kino yere. Wa hakada a da bayta taxanden ɲa kinen xallen ŋa, na bayta taxanden ɲa mullen xallen ŋa. Warni ke kitabe ni mane joppandano ɲa xalleni, idan anta do halinna ko gabereti. Ati rahimahullah. صيفيه كآية الكلالة، والشتاء كالعشر في عائشة. Sugen moxon dantini kunda fi Aishati. Warni sugen ɲani. Awa nga tini alkalalati. Sahih? Keni tu suga zanu moxon. Nuskha tanano nga kente sayfiyatun. Nta tuma way gonu maxa xadi. Naam, nuskha tanano kenti sayfiyatun ka ayatil kalalati. Gellanga na ngar nuxube, axa gani nuskha be sirengani. Ken palla gati wa shita'i kal ashri fi Aishati. To anu ɲugono daga iti inkisaru ngarno bayta ke. Iti inkisar nu ŋarona di. An ɲimme gana awtar nun do hoynu mbuganda nga ngalla a noxon. Iti do ken tabu da yere, an ɲi gan xawatini kam moxo, صيفيه كآية الكلالة، والشتوي كالعشر في عائشة. Iti nanti والشتاء كالعشر. Iti inkisaru ŋarno kedi. Taji an xatin kam moxo. والشتوي كالعشر في عائشة. Warni an ga na ko ni ke moxo والشتوي inkisaru tarnadi. Yani gellanga awtar nu do honi moxo nta ɲimmena xence, sugen xence ndenga. A bangena da nanti inkisaru ndenga ronadi. Amma an ga na ti والشتوي كالعشر في عائشة, inkisaru ntarnadi. Wa hakada, an ɲimme ga na tanga sugunu, haranga ma awtar nun do hoynu bugandi. An ga na tanga sugunu, madama sha'ir ɲa ga na ŋa, sugana ɲa ga na ŋa, an ga ŋa li inkisaru ngarnadi. صيفيه كآية الكلالة والشتاء كالعشر في عائشة. Yani an ɲimme ra ŋa xoso ŋa kitta non. والشتاء كالعشر في عائشة, xoso ŋa kitta. Amma an ga na ti والشتوي كالعشر في عائشة. Sasa xoso ntan. Yani ku ga inne ŋa kitta non ŋa honne. والشتاء كالعشر. Ku ga ŋa kitta. والشتوي كالعشر في عائشة. Ku ga sunta non ŋa. Allah ga na le halan jurondi. Idan sasa ŋa jiki on daga do baytan kan sharhun. Ati rahimahullah, صيفيه, Qur'ana kine gankenga. Sahih? كآية الكلالة, xo kalala ŋa ya. Kalala ni maniya, sere a na fati, lemmen ta maxa, lemmeremen ta maxa, saranan ta maxa, wotini ke a da kalala, yani lebsilin tano, furuyin kan tano. Allah gano alhalan curundi. Sahih. Idan ke aya be hay kene kei, a keni kine gan ken. Amma ke aya ri Suratu Nisa aya lagare. Aya lagar, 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 a ri kenya 175. Aya nta hanni. Tunkanti jalla wa ala, يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. Idan ke aya be a kene kei, ke an kafaren ŋa kine ɲa. Amma aya 12 Nisa'i, sora ɲunga den ŋa, temma yan ka kine di, ken yan ka minna mulle ɲa. Sahih, ولكم نصف ما ترك أزواجكم, dagana manga kinye, وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. Idan ke yan kan mullen pakati ɲa, hani kalala ŋa ya ni. Idan ni gana tanda kalala ŋa ya ni mani manga to killo, uswani sayidi. Bane ŋa jo ŋa da aya 12, bane ŋa alagare ŋa sora ŋa ya alagare ŋa. Kebe ga aya 12 noxondi, ken yan kan mullen pakati ɲa. Amma kebe ga sora lagare ŋa, ken yan ka kine pakati ɲa. Isimma nda gon tunu kune ɲa de. Ha? Kune. Ha? Naam, ita kengi da ke garla hi ba hunu kon kon. Allah ga mari haran joni. Allah ga na wala haran joni. Taban, i ga kenyan wona gallen koni. Sahih, kune koni. O gara mono ga tuba, ga tini kune ɲa. حفظ الله الجميع. Idan, ko ayo hillani kalala ŋa bane ɲan ka mullen di, bane ɲan ka kinen di. Yere kan na no maxa kebe ga yan ka kinen di. Sahih. Ke aya be a kene ke dallen ni kan nan ka ga nan ta yan ka kinen di. Sahih Muslim di. Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri an-Naysaburi, رحمه الله. حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي ومحمد بن المثنى، واللفظ لابن المثنى، قال: حدثنا يحيى بن سعيد، حدثنا هشام، حدثنا قتادة عن سهل بن أبي الجعد، عن معدان بن أبي طلحة أن عمر بن الخطاب خطب يوم جمعة فذكر نبي الله صلى الله عليه وسلم وذكر أبا بكر ثم قال: إني لا أدع بعدي شيئا أهم عندي من الكلالة، ما راجعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء ما راجعته في الكلالة، وما أغلظ لي في شيء ما أغلظ لي فيه، حتى طعن بإصبعه في صدري وقال: يا عمر، ألا تكفيك آية الصيف التي في آخر سورة النساء؟ وإني إن أعش أقضي فيها بقضية يقضي بها من يقرأ القرآن ومن لا يقرأ القرآن. Idan sanadun palle, ala kulli hal, an do sanadun xaranŋe ŋa na domi, haxatuniya na hay go way. Hadisan sanadun futun da wani undi nanda haran ɲaxe gante warni an da du domindi sanadun xibare ŋa. I ga na ti ke Sahih Muslim do walla Bukhari di, madama an gille jiminiya, yani, a sanadu ke futunden no, haxatuna an ga sanadun futuni me wa hakada, a ɲaana ke ɲa moxo di. Lakin, an da janga dingira be to, a kun nan du warere ni. Sahih. An na daga du wara hadis sanadu konne, an ga ɲi ni toxoni me a di konne ngoten nan ke ma. Gella nga ma wuro ɲa tigi tigi ke ɲimmen di xoni. Sahih. Idan an du waran to, a kun ga dingira be. Nanti Umar ibn al-Khattab, sanadu gille ke halle woni, a da xutuba ɲa juman kota, a da Alla annabi ɲimmen bin ko sallallahu alaihi wasallam, a da Aba Bakr ga hin ko radiyallahu anhu. A ti n ke nta toxonde ɲaani n palle honne ya, ke be ga n pammintanne dinan ta kalalan kiten ŋa. Ma faren cagandi honne su da alayhi salatu wassalam, ku be nga ra sagandi kalalan xibare, yani nan toxa tirindi, tirindi, tirindi kalalan xibare. I ga ra tirindi nde be gabondi faren ŋa kalalan xibare ndi, i ma ken gabondi ay kite tanati. Faren xa ma xotonde ɲi dangani jabundi, i ga ra tirindi ho ha ga ra xotonde be ɲi dangani kalalan. Allahu akbar. A ti magi dorome lo ni gijimmen ŋa. I ga tirindi a jaabi. Wa nan da sere tirindi a da jaabi, an da tirindi a da jaabi. Gella ga malla ga tan koy ŋa, i kitten kono nan gijimmen ŋa. A di kitten li gijimmen ŋa, a ti, "Ya Umar, ala takfika ayatu sayfi?" Yala kinen ŋa ya ken tan ken ŋa sana, kalalan kitten banganden di xendi. Kebe ga suratu Nisa la garen ŋa. Umar radiyallahu anhu, a ti ke ga na bire, i wa kitini kalalan xibaaren di kite ya, sere be ga Qur'anan xarana do sere be ga nta Qur'anan xarana, su ko manten ŋa, a wa kitini te mane wa kiten bangandi. Sahih? Idan, yere be hakene ke shahidu ni kan nan xaxay, nanti ke aya yan xa kine ɲa di, Ke faren ŋa ti, "Ya Umaru, ala takfika ayatu sayfi allati fi akhiri surati Nisa'i?" Idan ke ni delle ŋa nanti ke aya, a yan kamani di kinen pakati. Koni digame dalile ga nta liŋen tay. Sahih, digame su dalile ga nta liŋen tay. An da ga na domi na dalile landi gamun ŋa, Alla nta Aysa ni na gare koni xadi. Sere su do dalile ɲa ga domi, har an ga na tanga Aysa ni na dutugu na garen ko Alla nta xa konni xadi. Idan, daiman dalile ɲa munda an digamu. Sahih? Ken palle, Allamatu Zamzami, a halle nanti sayfiyuhu, Qur'ana a kine gan ken ŋa, ka ayatil kalalati, xo kalala ŋa, woti kalala ni kan nan xa sere fata ma, bonconŋe to ama le silgato. A ti wa shita'i, mulliganken ŋa kal ashir, xo ayon 10ya fi Aisha, Aisha di. Sahih. Ay kal ayatil ashir, xo ayon 10ya Aisha xibaaren di. Xa handi ke go sunna gumaxun ŋa, a da xalasiyen ŋa bakka Rafida Shi'anun ŋa. Warna ga ti xo ayon 10 Aisha di, na sabati nanti xo ayo 10 yan xa Aisha barinden di, ke ni ho ayi nke nga duwawu ɲaana Zamzami dangani ti ke ya. Honne halle, inshallah, arni bangan dangani ngara ke digame ko ti yimme be, lenki darsundi kun. Walakin dalilen na minna nanti ko ayo 10 yan xa mulleɲen. I jonŋa den ni kan nan xa xay, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Daga na ma ayon 10 hoyen ŋa. Hadithani, ke be ga ri Sahih al-Bukhari di. Sahih, Abu Abdillah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, a ga ra ke be riti. Haditha ke gillen ni Rabbul Alamin, a do warjaxa, o da ku ayo, o di i tafsir, Suratu Nur tafsirin noxon. Saga kan pallo da ku ke dingira kere kere Sahih al-Bukhari na duran sharuhu, Kita a kasetin ŋa no mantano ŋa, Allahu a'lam, nke to a xonta de warni kasetin kin ke ma. Ken ga he, o da ke hadisa gille kundu ke be ga ri, hadisul ifkin suwaren di ga ra garen ci ta ay say. O da duran sharhu nan xaso bita dantan to noxondi ke hadisa woni. Awano ŋa, a ga ga ma ŋa, ken di hube ndala hay, ana kuturndi. Kasetin xibaaren ga kube maxa kaba be sise walla gumane, a kama ŋa kitta. Ala kulle xa golli xotey ke ŋa ni kaset nuku sawunden ŋa, i ma bonden xoni, i wa golli xotey no ŋa, idan golle ŋa be ɲaana no ŋa, gumane ŋa golle a da xini, soro tana no ŋa, xoy ga xoni mo me wara al kawalis, soro tana no ŋa, i wa biten pallen xa, i xa do golli xore ɲaana mey, a na ɲi sere yaxen ti kamanun ŋa. Alla ga na be su tuga. Wa haka da dina nukunna na xa sa girinde ɲa di sere bane xa nta girindinde. An ga na kane wutu halle yan kana, an ga na halle wutu kana yan kana, ho ho na nuku wutu. Walakin golle ke noxon di, sere ga dingira go wutu, an toxon na bugu. Sere ga dingira go, an ga ɲi na ɲa barajen nan xora, dinan de kebe me toxon ga bugu. Alla ga no su barajen xorondi. An ga ɲi ni sere banen tan. Masala, o dan ke gollen ke be ga sehene. Fil ghalib, nke toxon ŋa bakka, walla gumanen be ga hoynon kina toxon ŋa bakka. Xa ŋa ni soro tana no, kun ga golle be, kun ta men taxanden ŋa. Inna ke ɲa moxo di. Alla ga na xala sen kinoya. Ke hadisa gille noxon di, Sahih al-Bukhari di, Aisati radiyallahu anha wa an abiha. A ti, فوالله ما رام مجلسه ولا خرج أحد من البيت حتى أنزل عليه الوحي فأخذه ما كان يأخذه من البرحاء حتى إنه ليتحدر منه مثل الجمان من العرق في يوم شات. فلما سري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يضحك، فكان أول كلمة تكلم بها أن قال لي: يا عائشة، احمدي الله فقد برأك الله. الحديث. Idan, Aisha ti i bare ngare hakatin be, a ti faren ma giri alayhi salatu wassalam, i taxu dingiran ŋa, yemmane xa ma bugu konpen noxon di haqqe be ga ɲi no ŋa, ma Allah subhanahu wa ta'ala ga da wahayu ɲankandi. Honda faren laga gelli hutti xoten ŋa ho ke be ga ra ga na wahayu ŋa ne yi. Warni wahayu ŋarni a ɲa moxo xote arni xo mani mislu salsalatil jaras. Sahih, a ɲa moxo ga da warni hutti xote ɲa na ra ga na har mulle ɲa ga na ɲi. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. Burahayi ni kan nan xaxayi al-araqu shadid, hutti xote. Al-aslin ni kan nan xaxa al-buruh ken ni shiddatul har, tawi xote. Walla al-karb, hi xote ga nan kamme watini a dangana al-buruh. أو غير ذلك من الشدائد، walla ken ŋa hi xote be ga ne watini ke a da al-buruh. Burahau, a ni kan nan xa yere jabari xote, mana hutti xote. Ari nuskha tana al-barhau, na bawo ke ɲa fathan. Sahih. حتى إنه ليتحدر، يتحدر، ينزل ويقطر. Awa tollini, mana ma fare alayhi salatu wassalam, honna raga kebe ga raga na gelli hutti xoten ŋa, ma hutten ŋa tollini bakkay, antunu xo mani, antunu lulu hunte ɲen. Faren tenne ɲen alayhi salatu wassalam. O ku hutten ŋa ne tollini, an xa ken ŋa ho ŋa lere ŋa gelli mi ŋa hiya ŋa ken ŋa di. Allah ga na ali hala joxondi. Gella ga ma dum mo ni sala ga. Allah ga na ali hala joxondi. Idan, gelli hutten ŋa. Shahidu ni kan nan xa Aisha ti ke, ku a i ke bare ke a yanu ɲanka, في يوم, kota di, idan uro heti kota ɲeni, kiye ɲe, yani kiye noxo ɲeni. Sahih, شات, kebe a mullen xoten ŋa ni. Sahih, idan i yanqay kota di, kota kebe mullen xoten ŋa ni. Idan mullen xoten ɲa ni, a fare alayhi salatu wassalam, a wo manini, a wutini ma hutten ŋa tolli bakkay. Dimma kebe girindinde ŋa ɲa bakka maxa ho ŋa ho kebe ga ɲi ga da kita. Faren ŋa a wa soyini, hompo hanan ɲa ga seta nanti dangani, يا عائشة, yanke Aisha, احمدي الله, Allah tiga, فقد برأك الله, Allah dan bari. A digan fana ɲa ke ay. Naam, sere ga na xeerin kita, a ɲamari a na Allah tiga. A xo bonen xa ga na kita, a ɲamari ti sabaren ɲi. Nxa o ku sere ga na xeerin kita, o ku nan de moxo kulene ya. Musiba. Ha? Musiba ɲa ni. Ay, a kine Islam ni ɲugoni me sa, i ga na ɲaxali me na kayirunu ka, ɲaxana do kuɲa na daga dolo la kan ŋuɲi na jugu kata kamun ŋa. Musiba ɲa ni ke ya. Sina ɲilla ke an ga ŋa lay gonu ŋa silaminu ŋa dabarni. Ngana tanga ŋalli mati debe ke noxon de mana telenu ka ŋa ŋalli. Kahirunun tina ɲilla ŋa, ŋa ti kunku ŋa ɲana. I na doro ke a ra kamu ɲini na a hoyinde, a ga hoyinde gana kammu ke kunu. Idan sasa silaminu ɲugonu xalle ke ɲana sina ɲille ke ko karnu i gana doro ke a xunu. Na a ra kamu ɲini a ga suputene de gana kammu ke ya. Walla ɲaxalu bendi kita. Ha? Sina ɲilla Allah gana wunki ɲa, sina gabe ya. Sina ɲilla ngana ri, an ga tele ɲa hayna, korosi, an ga ŋalli islaminu ŋa dabar. Silami ɲaxale ma danga an nan sujudi Rabbul Alamin an dangani. Ma ke a he, an nan sujudi a dangani, an na kufa, an na tiga. Ko ke faren ga da koni, soron fo xanunte katayi, Aisha. Sahih? A ta dangani mani, ya na sana gelli soron fo xanunte ɲa, ga soron benu munda, Aisha dangi haqqa wa su munda. Ku be na ke munda dangi haqqa Aisha wa kun noxondi. Malla wa baka kun noxondi ya. Nxa ma ta dangani gira an nan kule walla gira an nan lege walla ke ɲa ti kam moxo Alla tiga. Ha? Yani, a ga tuna ŋa gonu halliya. Hinu ɲugono a do ku yimme wa ɲa ya gunu ni ko, ko ga mi ko ne an ta genni. Sere ga na ndari Qur'an di sasa ya kengane hin ɲaxalin tengine, tindo den na bizun kinanga. O ma ti ke haramun den ni, xa maxa mungu Alla tige ke ay. Ha? Walla ngana ɲaxala, an daga na fleur ɲa kutu, taka, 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 tanke ɲaxale, madame. Ti fleur pay kene. A tini mani, ti huge ɲawa. A koni ti huge nga de, son ga xanne na ye. Ga haram pro ni ga ma ti fleur de na ti ke, ti huge. Maye. Ti huge ɲano. Ha? I ti huge ɲani ke, an ta yigene, an ta hoxono. Ko ni ke ani xaw yaxu kempa. An ken lanta ɲa ke ɲaxalindi walla sere be an ga munda, an lanta ke ɲaxalindi. Na nabure kini a ga yigana. An ken nan payinde tibabu no kuyi. I ranta daga na kamero i gande ndina kinanga. Xayra daga na wujunu ma numéro i ti huge ke dina larangi tendi. Yani, tongu ɲeni ama, nja na ko dunne ndabari. Ha? Na nuwa o. Ha? Ira daga na ŋa ɲi na ɲa ke me dulle ɲa hay. Anta ke ɲa na, an daga ni tube ga o kame kamo ide na lara ke, ken na miskinin kallu ɲe de. Ken ga ya 20 wujine nda 30 wujine ŋa di ga ko ni moxo me de ma ko babada. Nda Alla ɲa ga na ŋa ko no ka. Ma ko babada ki ga ko ni moxo me de Allahu a'lam. Ti 20 wujine ndo hoyni ɲimme adi. Ha? Saram je daga aranta yigana aranta ho ɲare. Aranta ɲana suwaxay. E ko ni jani perdinga. Aranta ɲana na ɲakke dabari. Aranta ɲana suwayi. Aranta ɲana har sella de a ga gana na gana sitina jellandi ten. Na ngara ɲaxe ke di bane ta. Burun colle nta sunta ke ŋa wa. Burun colli bane 20 ko da anta sunta yi wa. Yani, a ɲille silaminu ŋalle, har sere ŋa tunte docteur laŋa. A ku ni lemune ɲa, o kuna ti lemburu. Aha. A na lemburu nun ko ba do itiro moxo bo har kame go da do kunna lide. Anta ke ɲana dege. A daga na wujine ɲaro i tuhuge ke di. O ga ma i tuhuge ke a ko na nta hamina na ŋara ɲaŋondi soro maxa xo. Bara son ga xanna xani i tuhuge ke ay. I do ke ɲa ɲille daga na docteur lanu ŋa, i ga daga na soron kuɲine, i tuhuge ɲa kinna ŋa. An na wujine ke kini ŋa, na ko ordonnance ŋa, malli ni tuhuge ɲa kini ŋa. Ke wa tunte nuxudun kutu ŋa yi, wallahi n kolla ŋa watte, ken ba ja ke ɲimme di wa. I ma saxundi tete ŋa. Tetunun po ɲa he. Ha? Tetunun po ɲa da saka tete ɲa, a ɲimme jo ke di na saxundini ya. Mi wane ya no tane ya. An da ga rori tina ta undo rumo walla saxundi tete ke, ke yimme an da tubu ingen. O ga ŋalli soro be ga dabar. An da rene dik, dik, dik lettre an nga da ina ti ta na déposer doru. Anti ke, ke ra ɲimme na an bulo ko. Ha? I ga hon ka gare sasa soro ɲanke liga ke ɲi gana. Watunde ke ale halanda, an ga ɲi ordonnance ni go timmante to ko an ta de go i go kita. Walakin Islam ni le ta ɲana, ay, nda ngari jamane ɲugo ya, har kaburun Islam nu ti kunga daga na ziyara nda bare nda ngari tuhuge ke ani maxa daga na. Ha? Ama suru nda sere tirni ndi ɲaxe nga ke ba nga yaxe nga hana wa. A ti man, nti man ni ti tugudi, a ti du hoy ke ya. Ti fleur, nti tuhuge ke, nda nga da ngari, an nda simma ma honi nke ay. War ni Islam nu may ga kiɲe ke honi di de. Ni tuga mudonna daga yala kaburun naxa. Tura ma kiɲaxa kunŋa hana de. Alla ga nta kiɲaxa. Kan ga wa dingira ni bonu sasa de. Wadah. Idan, hinga na ra ga gan kawa me ɲa mar johana be ken Alla mbatte khairi nga na ra. A go tora nga na ra sabari. Faaren ɲa alayhi salatu wassalam, an da xeerin kitana Alla tigana, ku fanden cujude ŋa gella goya. Walakin, ni nu tanano an. Soro gonu ga na xeeri ɲimme kita, i na man ɲaana. I daga na, i gande gabe ɲa soro ne, i gundo a garun coro, i ga legene. Ti invitation ɲa mati mani. Yani hafla. Ha? Mana jama ɲiga yenta, wona de hondi. Ha? I ga heti ho bure, n xalle ke kebe ga di xa. A do yaxaru ku do yugu ku benu ga me ɲi. A do taxalle mu ku benu a ga gi torono. A da a ga ɲaxene kahirinu kuyi. Koronte hituno du dangani. Yani, nda ho ŋari ke, wiye ga di ngutten bonondi dinanta susu kammantenŋa. I ga sokala ɲeni wa. Mamanini. Xadinde may, sokala ɲeni wa, i hay kena dabar ne, i gande ɲeni. I gana, a? Iyo, i nda dabari na toxonun jaha da batte, walli na fotonun lay. Jaman nari na me, a? Iyo, a hami kitawo. I nari kita na la bolla gana futu na xanendi. Kay fi ɲeni ke ya, Islam ni ɲille ke a ɲana. Tile, ti a nan cine ɲilla ɲeni ke ya. Walla ke ŋa ga ille a? Gato. Iyo, de ban gato, gato ɲene. Iya, inda kutu kutu birambe kita. Ina woyi ga di kita. So, i ga heti o bure, n xa dan ke ɲa moxo, o ɲa ga soro tanano ayi de. Ha? A ga na ri kita, ina kutu kundu, ina kutu kundu. Kay fi ɲeni. Ha? Ken baxati jaman na legen do soxon ɲa. Nda ho tana ŋari Islaminu maxa sasa kebe ga di mbutten bonondi dinanta su ko manten. Sondoli, a kundunu sondoli, o kuna ti buzi. Ma ke ayi ti. I na kuɲa kumunu tanken cina ɲilla ɲeni ke. Ya anniversaire ma ti mani wa. Ha? Jama ŋa na me ni gida, i na tanken ni hute, an ni hute na, i nda kara birambe, i na soxo ŋara be ni. Islami, ko Islami ya gare wala Islami, ko anda ke wutu min na tongu tongu. Anta buka, anta muslimu di. Yani, an ɲi metina ya na hakra ya ku kamanunga. Ha? Sondolin ka kumunden da hutanden da karnden ka ja batiye yo maxa kadi. Hiru ni wono gama sage do halle, i wo kita moxo bure, ha, ke ke mbe to bure, usagi non kadu do, i wa hinu xotondi moxo buru. Wa xotondini. Ba sultan. O ga nan ke ɲa batu. Dina ka so abako kitten. An ke be ga de wondi no kodi. Idan kuni hino ga an xawa baka kudi. An ga na ɲaxala Alla tiga. Sujuden na yi goyi, Alla tige na yi goyi, sadaxinden na yi goya, sumpu sonnen na yi goya. An ga ba, an ga na ɲaxala Alla tiga ti Alla mbatte ɲi goya. Man no ga na duguta sunxal hon jalle ŋa ɲaxalu ŋa ni Rabbul Alamin, a ga da kabare li to da ŋa ni na sallaxaron xa ga daga ni kinoya. Ha? Man ni banan xa ga hijanu ŋa hijino ku benu ga erono le yanun kare salle ŋa kabare ŋo maxa ma minna bidon jikil ko ta lagare ŋa. Ma ken putoron baxati ɲani kabare na ɲeme ba ko maxa. Yani, a sumana na silamin kewyen ni Alla mbatte ɲe. Silamin kewyen beti duhu yi kinne ya. Silamin kewyen ti gato dabari a ga na ga kutu ti labunga. Silamin kewyen beti nan daga sondol ke buzi ke na ken kumuna hute na kari. Silami soye heti kuya. O kama sere gara tine a kunna hanta ku konne be sa kutu, be sa kutu ma de kuma ti sere ta tude. O da ma sar ta nan do o konni sere ganta ke be tu dunadi. Xa jiku buru ɲeni gano ŋa an ke ŋa nta dabarna ɲeme, an ŋa gin silami tanano ŋa ken ta tu fo bure. Ken ŋa dabarni. Ala kulli hal, a ɲaana ku yugo na ga kummi ŋarin xa, nke ŋa dankanaxun kamma, nanti n da ku ŋari ti ɲaxen ɲi. Nke a dankanaxun kamma gelli kiya. O n caage ka to darsun ŋa. A ta dangana Aisha, Alla tiga, Alla dan barindi. Idan shahidun ni kan nan xa ga ti fi yawmin shatin, kota di kebe mullen xoten ŋa ni. Ken da ko nanti ko ayo tambi yanqa mani di yanqa mullen ɲa. Ŋarni sage kata ke xisa, inshallah, sasa kunnu. Walakin wonda ga al-Itqan fi Ulum al-Quran, Suyuti ga da hibe kono. Suyuti da misalu ɲoru konere nanti kunŋa yanqa kinen noxoɲe. Hanan ni kan nan xa ga yi ayatul kalala ke boga gira ga ma. Hillandin kannan xaxayi Suratul Maida jongade. Sikkandi, اليوم أكملت لكم دينكم، Suratul Maida. Naxatandi, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Karagandi, Ayatud Dayn, tammo ŋa ya. Sahih? Tummundi, Suratun Nasr, إذا جاء نصر الله, Suyuti da ken ɲa tummundi ŋa. Ken palle ɲerundi, aya su ga yanqa Tabuku ga janga ke di. Warni bugu nan daga tawoyen paxati ɲa, kinen paxati ɲa ni. I dagante aya su ga yanqa, i kini halleno aya su ga yanqa, i sagante aya su ga yanqa ken paxati ya, ken du yanqa kine ɲa. Sahih. Warni Ka'b bin Malik ta ɲamani di tawoyen koten paxati ɲa. Sahih. Ken paxati siraxunte i tunŋa. Kine koten paxati ɲa ni mene. Daku ŋari a tana. Idan, Suyuti dan ke digame ke ni ho hamminte ɲo. Aya su ga yanqa ken paxati. Yani kuni misale ɲeyi nanti ko yanqa kinen di. Nxa mana beti nanti Suyuti ga ra ke ɲuru be jate kuni i bane yanqa kinen di de. La hu benu ga kiɲa ke ŋa. Gelli tuwaxu ya, a da ke ɲa kono dangane. Hay ga ra ku ɲugona kono dangane. Misalinde ya, an na ŋa nanti Qur'ana go yanqa kinen di. Sahih. Wa hakada dalilin ŋa Qur'anu ɲimme ga gadi nanti mani nanti Tabuka gadi ke ɲa mani di, a ɲa kine ɲa di na sabu ɲa, munafiqunu ga se hagati mbe tawo ŋa di kundu do kundu, لا تنفروا في الحر، Rabbul alamin nanti kam moxo, قل نار جهنم أشد حرا. Idan ken palle Suyuti ti rahimahullah, a ti kebe ga ni mullen xaxaya, a ta misale ɲugoni kannan xaxayi, hadithul ifki ke ayanu. Sahih, na wuti إن الذين جاءوا بالإفك, nan daga ma a wara, ورزق كريم. A ta yogoni kannan xaxayi, al-Khandaq, ayanu benu ga yanqa, Khandaq ke ga soxen paxatin. Sahih, kurin jaman gari nanti warni faren do muminunu ɲamana. A ti aya su ga yanqa ken paxati ŋa, ken xa ga yanqa mani di mulle ɲa di. Na sabu ɲa hadisa ke be gari, Bayhaqi da ri ti Dalailun Nubuwa noxon di, wa hakada a da tana, nanti fare alayhi salatu wassalam, a ri katta Hudhayfata ibn al-Yamani ya. A ta dangani, yani ken paxati ŋa, seren tanu ŋa ma 12. Sahih. A ta dangani an gira an daga xonnu ku kuren noxon da, an dagi alhalan munda Allah koni dangani. Hudayfa a ti i giri a ya go a faren dangani ken ŋa mulle be ga ɲa di ho ma i girindi. Allahu akbar. Mullu xote ɲa ɲa di. I giri nan daga xonnu ku jaman naxa nan daga i hi ɲaxa mundu. War nan xonne an ga nda alhalan to a hese nan ŋa de. Hati summan na ɲan xonne ŋa alhalan to. I giri nan dagi naxa ken na ɲa Abu Sufyana taxunno jamannu a na kahina gonnati soro 12 me bane. Ku tunguray, ay me bane. Imbe, awa taxunu imbe gumunte ɲugodi jamannu way warne no ŋa soro 12 me walla ken xawara. A sobi nanti sere tana kaye yigo ga hiti kebe ya. Warni immanke hadu sanna ɲaɲa go ɲeyi. Immanke nan xawa korosindini an xa na ɲin ko lanjimindi kundunŋa. Ken ma konde. A ti dangani sere su sere be ga nte te ŋa kitten laga. Karama hi be gi te ni da kitten laga, ke be gi noxo ni da kitten laga. Pour que maxa daga sikki di. I di digamun ko i ga dugu dabara mbe giri na la moxon ko faren da alayhi salatu wassalam. Sahih. Idan shahidun ni kan nan xaxe nanti ke, Khandaq ke, a ɲa mullen paxati ɲa Ghazwatul Ahzab. Idan aya su ga yanqa ken paxati ŋa, ken xa ga yanqa mani di mullen ɲa. Idan intaha kalamu, a digame ɲeme. Walakin aya kutta minga tinti mpa junge ŋa saganirni kattiya. Hakim Mustadrak noxon di a da hadisa ɲugorti. Sahih. An ga ti Mustadrak ni kan nan xaxay, Hakim wuriya, Bukhari, Muslim. Hadisanu benu ganti noxon di, xiwi sartin kamma, a daga kuɲarti. Ke ya Bukhari sartin kamma, ke ya Muslim sartin kamma. Xa i mari noxon di, watin ke ya da Mustadrak. Yani a da istidraku ɲaɲi kamma. Xa Hakim a ma ken peken ŋa, hadisanu yogo na ken ɲimme xa maxa i suru ɲani, a da kun kahu aya. An ga ɲini nta Bukhari sartin kamma, inta Muslim xa sartin kamma. Ko ke hadisa be o herna xara, ken nta Muslim sartin kamma, waham ɲani ke, ke hadisa nta Muslim sartin kamma. Idan, Hakim tasahulu ɲa maxa na honca handana ɲi ho sohanteti. Idan, hadisa gori, Hakim Mustadrak ke noxon di, Idan, Shi'anun da ke ya ɲa du dangani dalile ya, na Qur'ana ŋa yo tammi tafsirin ŋa na illa na ɲa hitana ya. I ti, i ga kebe konni nanti Aisha, i da ya tuma ti Safwan bin Mu'attal, i ti tonŋu he. Sere su ma Aisha, sere su ma tuhuma. Warni i kun maxa, wal iyadu billah, wal iyadu billah. I kun maxa Aisha ni maniya sangana ni. Kiya ni maxa. I ti Mariyatul Qibtiyya. Misra tunka ɲugo, Muqawqis, ken ɲa nda Mariya kini faren ŋa alayhi salatu wassalam. Mariya haba tuguni lemme gwanon ŋa. Ay gonu nta toxoni Ma'bur keri, xa Shi'anun kitabu ɲugoni watana toxoni Jarih. A da ken do Mariya a di kini faren ŋa alayhi salatu wassalam. I gari Madina, Shi'anun koni moxon di, i ti dimma kebe Mariya gari faren da xa. Rabbul Alamin an da warjaxa lenɲugoya. Kebe toxon ŋa ni Ibrahim. I ti Aisha da Mariya tuhuma nanti a dan keremme be haykene ke Ibrahim halali lemme ti faren lemme heti. Ma'buru ke, ay gonu ŋa ra kebe toxon ɲa Jarih ya, Mariya haba tuguni lemme ke, i ti Aisha ti ke ɲa renme. I ti mani nda warayi, wal iyadu billah, i kayinden di langanden palle, i ti warna ke ma lemme kita. Ke a hasidaxun da warayi. Idan i ti Aisha na Mariya tuhuma nanti a sanga a renme Ibrahim xa i ti faren lemme ya. Ma faren ga Ali ɲamar nan tan daga kaman kari. Sahih? Idan qissa ke o harna garati mante, insha Allah. I ti, إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم. I ti konu ni Aisha do munafiqi, yugu do munafiqi yaxaru benu ga ɲi kahinay. I ti n xa nanti ke aya yan xa ko xibaren di, a yan xa kiya xibaren di, Aisha xibaren di, i ti tonŋun ta ken. Nke i kitaabe toxo konnen ta liŋi n dangani. Xa lenki ke qissa di wajib ŋa tugene ni kitaabu ɲugonu toxon koni, i ga ku konni noxu be. Idan i ga tugene hadisa be kamma, ken pay kene ke hadisa yi, o na xara. A gelli honpo hawlanten ŋa, ŋa da ŋari muhaddis ɲugo ga se kadi a sanadun da ho kamma. Muhaddis la Allah Muhammad Nasiruddin al-Albani, silsilatu da'ifa noxondi, a da bangande ɲugo dangani kende. Sahih, idan o na hadisa ke xa. A ga tin koni kiɲe, xa ɲaana kamma. Mustadrak noxondi. حدثني علي، يعني حاتم تي. حدثني علي بن حمشاذ العدل. ثنا أحمد بن علي الأبار. ثنا الحسن بن حماد السجادة. حدثني يحيى بن سعيد الأموي. ثنا أبو معاذ سليمان بن الأرقم الأنصاري عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: أهديت مارية إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعها ابن عم لها. قالت: فوقع عليها وقعة فاستمرت حاملا. قالت: فعزلها عند ابن عمها. قالت: فقال أهل الإفك والزور من حاجته إلى الولد ادعى ولد غيره، وكانت أمه قليلة اللبن، فابتاعت له ضائنة لبون، فكان يغذى بلبنها، فحسن عليه لحمه. قالت عائشة رضي الله عنها: فدخل به على النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم، فقال: كيف ترين؟ فقلت: من غذي بلحم الضأن يحسن لحمه. قال: ولا الشبه. قالت: فحملني ما يحمل النساء من الغيرة أن قلت: ما أرى شبها. قالت: وبلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يقول الناس، فقال لعلي: خذ هذا السيف فانطلق فاضرب عنق ابن عم مارية حيث وجدته. قالت: فانطلق فإذا هو في حائط على نخلة يخترف رطبا، قال: فلما نظر إلى علي ومعه السيف استقبلته رعدة. قال: فسقطت الخرقة، فإذا هو لم يخلق الله عز وجل له ما للرجال شيء ممسوح. Sanadun pay ti Aisha ti. I da Mariya a di i haba tugunni le ɲugo yogo i da kun kini faren ŋa alayhi salatu wassalam, Misra tunga no Muqawqis koni. A ga ri faren da kapallen ma, kapallen ma ya, a xusanta warjaxen kita. Faren ŋa a da a sutandi haba tugunni lemme noxon. Garen dun kono, a do sedanan juran dun kono kunti, xo fare lenyugonta maxa hatajinten ŋa katta lemmen ŋa, a da wandiremme ɲagiri nanti remme ni, Mariya remme ke, ken peta remme. Lemine ke a ma ɲi xati gabente, Mariyatul Qibtiyya, xati maɲe. A da Jaga xo ba dangani kebe gani xatin manga, i ɲi ken xatin kinne. A haten ŋa a tiyen cura kamma. Yani lemine ke a tiyen cura kamma. Fare alayhi salatu wassalam a ga Aisha noxun ŋa i do lemine ke ra kamma. A tan na mani xa ŋalli gelli lemine ke giya ŋa kunda a da nore a da haten curoyo. Aisha ti i konne di. A ti a ken pe do tana, sere ndambe su i ga na jaga xatin ken minindey. A haten corona kamma. Ken pe do tana. I konne di. Sahih? Naam. Faren ta dangane a ti a han xawancan na ko ke ga lemine ke dinnan xawa de. I konne di, i ti Aisha ti, suxe be ga yaxarun ligini ga tongun na karni, ken cuxe di kita. I ti ma xawancan na ko ŋaranda na. A ten koni suro jaxa, a ti ɲani ken, xa nan dandan xawa, i gege ma xawa na ko ŋara ma. Bon, i ti yere a nanti Aisha da tuhuma, nanti mani, nan tare me. A kiɲe faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, sorongo gube konni. Nanti Mariya a do Ma'buru ke, Shiyanun tafsirin ɲugo i na ti Jarih, a do ken na dome. Faren ti Ali na ka hanŋuta daga kan. Ali da ka hanŋuta daga. A ga daga dani yugo ke Mariya hawa tuguni lemme ke, awa tamare yugo kamma, awa i na i tiremun kotini ka huma meya. A ga hayindi katta Ali, ka hanga Aliyu maxa, kannen da kita ma ga sarlene. Ken da ɲa da i rame wa siti na xanen di, yani Mariya hawa tuguni lemme ke. I ti i rame ke, kannen maxa i rame ke xusanta xa wasi bakka i rame ke. Ali da ŋari a dingira ke, igun xallen tano ŋa, yaxarin xallen tano ŋa, a ma sahinte ɲa. Allahu akbar. Allahu akbar. A sagirini na moxon ko faren da alayhi salatu wassalam. Idan ke haditha Mustadrak al-Hakim di, i tuge ke a kamma, i kunti Mariya xa yimme qissa ke, maninda bangandi Ali ga daga biran be a na i ramen ga yere, a ga da ŋari ken ɲa nda bari. A kunti ko ayo yan xa Mariya bare ɲeni. A kun coro bana no saga tina ti ayo kuma barnde, ti Ali ga daga biran be, Ali ga da ŋari, a ga kanu i ramen ga yere, Ali ga da ŋari, igun xallente, a ga xallente, ti ken paxati ɲeni, yani a da ɲi igun xallente no ŋa, ti ken paxati ɲeni, ken ɲa nda bari. Sahih? Naam. Ke haditha Mustadrak al-Hakim di, idan intabih, wonda ga khutwa, khutwa. Haditha ken jonge na garamani warni i jongini ke haditha kamma. Sahih? Naam. A Mustadrak al-Hakim di. Warni si Allah wa ko nan daga nawtana ko te ko siya telen kay bara digame ko ta kama daga na gama saga daga Musnad al-Imam Ahmad wa kunna kunni irtibaku nda kaman kita. Idan andi gana sene khibra ɲa ɲa maxa haditha mbangenga kenga he i wa ɲaga millona nga de. I gana tanda ke ani kunde lenga haditha nga Mustadrak al-Hakim di. Anda ganda ɲa no gonda na mani konni. Yere be hakere kay al-Allama al-Muhaddith, yani sere go tindangani a ti soro hille anonga on kawatini dangani hafizunu ɲa. A ti Samar Bun Baz, ado muhaddith al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani. A ton ta xawatunu ku dangani muhaddith ba, non xawatunu ku dangani makam moxo al-hafiz. Sahih. Na sabu ɲa muhaddith do hafiz, ay gonu nga farqu loni do mena xane. Ay gonu xaxati ni bane, walakin wa farqu nelli no do mena xane. Hafizu ɲan xora, dinan ta maniya, dinan ta muhaddithu ŋa. Walakin mustalahul hadith ndo warni ken ŋa. Inshallah, muhaddithu ni kan nan xaxay, hafizu ni kan nan xaxay, amiru ni kan nan xaxay, amirul hadith. Ken xa no ŋa. Sahih. Muhaddith al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani, a ŋa tu kebe ga ni Zahabiya, a da ta'liq ɲa Mustadrak al-Hakim kam. Nxa a ga ri ke hadisa ya kuruno ŋa ma hokoni. A ma ta'liq ɲa kam. A ma ta lampunten na, a ma ta sahanten na dangay kunnuɲi. Muhammad Nasiruddin al-Albani, a ta ma ta'liq ɲa kamma ti mani na sabu ɲa hadisa ke lampuyen bangante ɲeni. Sere su ga na ŋa hadisan bi seda. Na sabu ɲa Sulaiman bun al-Arqam al-Ansari, a wa sanadu ke noxondi. Ummaton cu gemu ke go lampuyen kamma. Sulaiman bun al-Arqam al-Ansari. A ke ɲa nti da hadisa ke hilla baka Zuhri ma. A ti Zuhri ni Ibn Shihab Zuhri, a ken ni tabi'i ɲa. Nan bugu Urwa maxa, nan bugu Aisha maxa. Idan, Sulaiman bun al-Arqam al-Ansari, duna da an ga da ŋari hadise su sanadun da a toxono ŋa de. Subhanallah. Subhanallah. Sahih. Naam, naam. Imam al-Bukhari ti hadisa hillannon cukka humanten da riwayan toxono ŋa, bani sunta riwayan. Allahu akbar. Sahih. Naam. Abu Dawud, ado Imamu Ahmad, ado Daraqutni, ku su ko manten daga nan ta hadisan toxonten ɲa ni, hadisa gume sunta hadisa mutu, sere su ga yaxa tu hadisan xibaren. Ibn Adi, a ŋa tu Ibn Adi ya taxe ŋa dangani, a kitaben ŋa na Al-Kamil. A taxe ŋa dangani naqid ɲa ni. A da tarjama ɲa ke go dangani, a da tampille do hadisa ri ta dangani. Nxa a hadisanu be ga ra al-Allama Muhammad Nasiruddin Albani, a ti tabi'un ta ho gabe dangani. Tabi'un ta dangani. Idan ke go lampuyen ŋa a na xure ɲa. Sahih. Naam. Al-Allama Muhammad Nasiruddin Albani, a ti ke hadisa lesli ŋa dangani. Hondi lalinŋo, Al-Albaniyu rahimahullah ga da ke koni na sabu ɲa, i ga na tanna daga Mustadrak al-Hakim, an ga na daga, an ga na hadisa ke ŋari. Sikka an ga na laga boy watina ale silinŋa Muslimu di. An ga na daga ga hadisa sa ante ga Muslimu di, an ga ke ɲini no ŋa. Sasa, yani, wanci kandini hinu noxondi. Idan Albani digamen di lalinŋo yere, a ga ti mani, a ti ke hadisa be hay kene ke lesli ŋa dangani. Ke lesli xa sahante ɲeni. Nxa Sulaiman bun al-Arqam, a ken da hi xoninto ɲugono a da kun jidi hadisa ke kun ta noxondi. Allahu akbar. Hinu hilli, imma na ɲa dursen bono i ɲa nda ke ɲa, walla ken ga hada dutu ga na gare nda bar na jidi nde ɲa, yonki lungu ndangani, ken palle yonki lungu gumun xa ga ra diga mungu tuni ɲa huje du dangani. Sahih. Idan a ga ti lesli ŋa hadisa ke dangani, ke lesli sahanten ni, a do ke hadisa ya ti bane. Ke hadisa lampunten ɲa ni, ke be Mustadrak al-Hakim jumlatan wa tafsila. Hadisa be sahanten ŋa na gano ŋa, an ga ni girindere ga daga na jolono ŋa, ken pay kene Sahih Muslim. Allahu akbar. Sahih. Naam. Wa hakada Hakim da hilla, Ahmad da hilla, Ibn Abdul Barr ga da hilla, al-Isti'ab ndi, Muslim rahimahullah. حدثني زهير بن حرب، حدثنا عفان، وهكذا سوكا من تنا هلا نبكى عفان ما. كسوكا مسلم وحاكم وأحمد وابن عبد البر، كسونا هلا نبكى عفان ما. حدثني زهير بن حرب، حدثنا عفان، حدثنا حماد بن سلمة، أخبرنا ثابت عن أنس أن رجلا كان يتهم بأم ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي: اذهب فاضرب عنقه، فأتاه علي فإذا هو في ركي يتبرد فيها، فقال له علي: اخرج. فناوله يده فأخرجه فإذا هو مجبوب ليس له ذكر، فكف علي عنه، ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إنه لمجبوب ما له ذكر. Idan, ke hadith hay kene nanti Anas ti, Anas bin Malik, a ti i go ɲi no ŋa, i ɲa tuhumana ti faren lemmen may, yani ken ŋa ni Mariyatul Qibtiyya, warno Ummul Walad ɲa ni Mariya yi, an ta kontene faren ka gumundi. Gana ŋa tu tuwanu ŋa ɲaana, yala Mariya faren kagumundi, manta kagumundi. La, Ummu Waladi ɲaana nta faren kagumundi. على الأصح, digan po sahanten kam. Sahih? Wa hakada tumbare masara dangani Mariya ga bana ni Ummul Waladi ŋa faren dangani alayhi salatu wassalam. I ɲa tuhumana ti fare lemmen maya, ken ŋa ni Mariya. Faren ti alayhi salatu wassalam, Ali dangani, a ti Ali daga na xanne ŋa na ken katu mana daga kari. Ali daga, a ga daga biranbe, a ri go ke ya da ɲa wa geden noxondi Raqiyi ni kan nan xaxa bi'ru. Arabun xannen di watini Raqiy, amanen bi'ru, gede. A da ɲa gede go di, a yi ni hate morondi gede ke noxondi. Ku banu mata a da ni, i de ho ɲa kamma, tamare ɲa kamma. Idan yere ke a da sante Sahih Muslim di, a da i go ke ni gede noxondi, a yi ni hate murandi, wa hakada, ama ko nere nanti Mariya haba tuguni lemmeni, toxoma ko ni i go ke dangani gara, gara ke be su ko ni ke riwaya di, a sunta yere. Ali gara gere noxo na ta dangani bugu. A di kitten kine, Ali da kitten laga. A ga da kitten laga ti a bugandi na, o santa ga da le ora ngara da ɲa da kirun kutun tenya. Ali a da tigitinde ɲa baka maxa maxa kari. A ri faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ti faren dangani, a ti na ɲi tuguma be ga na nti dingira ŋa warni zakirin te. Mani igu ɲokunte. Sahih? Idan, ke hadisa lesli ŋa ke dangani. Amma ke hadisa bane be, o ga da xara Mustadrak al Hakim di, Hakim da bugandi nanta Muslim shartin kamala, anta Muslim shartin kamma. Suleiman bin al Arqam ga no kube, anta Muslim shartin kamma ti minna. A ri riwaya tana di, Ibn Abdul Barr da kelli ti, A'mash riwaya ɲi ken ŋa, nanti Ali ti faren dangani, أكون كالسكة المحماة أو الشاهد يرى ما لا يرى الغائب؟ فقال بل الشاهد يرى ما لا يرى الغائب. A ta dangani yala ŋa na daga ɲaana go mexete ɲe ga ŋuɲen botono taywa. Na sabu ɲa ŋa na la ŋuɲen botono, mexe ŋa na some ncexeten ni, a ten xaxani, ke tawaye ke ande mana botonden ni, some ke soxeten xaxa, ke ŋa nde man. I ga na ta sikatul mihmad, ani kan nan xaxay, mexete i ga ŋuɲen botono ti kebe ya. Ali ti yala ŋa ɲaana go mexete ɲe i ga ŋuɲen botono taywa. Mana yala ŋa na daga ŋa na ŋari tirindinde ro hon tano na kari a tanniwa. Arabu ŋa na layi, an ga ni ke nanti daga ke ŋa ti na ɲaxa ka sikatil mihmad, na ɲaxo mexete ɲawa. Mana ŋa na daga na maxa sere tirindi na ɲa kunnun ŋa wa, walla na maxa ɲa kunnun ŋa. Walli na ɲa maniya, min na ɲa sedanan ŋa, sedanan ŋa ho ŋalli, mani ganke ŋa nta kebe ŋa ni. Faren ti ɲa sedanan ɲa, sedanan ŋa ho ŋalli, mani ganke ŋa nta kebe ŋa ni. I ti ken paxati Ali ga daga, a ga da igo ke ŋari, a zakirin kutunte ŋa ni, a maxa kiŋe xadi. Sahih. Muhaddith al-Allama Nasiruddin Albani, a ti ke riwaya be hakene ke, i ke ma yingi ke ga kamma A'mash riwaya ni. Ibn Abdul Barr da kono, walakin i ke ma yingi a noxon. Sahih. A wa riwaya tana di gelli Ali haditha ke me, xana ti ke anda illa la. Ke go dan kebe haykene ke ya, a ga da kebe su kona noxondi, hube ganta Muslimu dan ke riwaya di, a su ko mante no holan punte je, Suleiman bin al-Arqam anda su garen kona noxondi. Sahih. Saga kan palle imame wutu. Riwaya ɲugo ti a da ɲi tamare ɲa kamma. Riwaya ɲugo tana, Shiyanun tafsirin kebe ga di a da ɲi naxu ŋa noxondi. A ga da ŋari naxu ŋa noxondi a tana laxa ŋuɲa bara. Aliyu da seti nanti i warno kattay a wuru. A ga wuru, Ali wuru da batte a setu tamaren kamma. A ga setu tamaren kamma, Aliyu xa setu tamaren kamma, i go kera du hitta ŋuɲanda, a ga da du hitta ŋuɲanda a ga kanu, i ramen bugale wuranga, Aliyu da ŋari nanti mani, nanti aywa on kutunten ɲana no. A hay gari hadiya sante nanti ke ko be ga Sahih Muslim di, a da ken ɲi geden noxoɲen. Sahih, yani, intame wutu heti bane meya. Sahih, heti mani heti bane. Saga ken palle soxe ŋa di xa gadi, Mariya dan haba tuguni lemme. Yala ida ay go axun kutu gelli Misra wa mari kuti Madina. Soxe ga ay go nunti, a kutunte ɲani gelli Misra. Ay go nun xa ga tila, ali ari halle Madina ni, ay me gara ku. Yan soxe ŋa ken xa ga de gadi. Walakin kayfin ni kan nan xa ga i ga da tuhumande be ɲa. Sahih. I ga ra tuhumande be ɲa Isa yi ke di, tuhumanden kempa kempan ŋa. Nan ta ya nda Mariya tuhuma ti ke ya. Isa nda Mariya tuhuma, nanti a renme ke Ibrahim, nanti faren lemme ti ken ŋa kundu do kundu. Siyanu ŋa na ke koni nan dugu te, tini kam moxo Abdul Hussein Shiya, a ga koni moxo be, a murajaatun di. Murajaatu Al Hussein Shi, Abdul Hussein Shi, a wa koni ken noxon di. A ga na ke qissa koni nanti Isa nda ke tuhuma, Mariya tuhuma. A tini gella ga na ɲa ŋa ma saxi ke digamen ŋa. Ho tanan tan dangani Mustadrak al Hakim Shiyan kitabe, daga hanga di sanadu ɲina di non. Sahih? Idan ke be hakkene mi ga ra koni ti juzu na tan nindi, an ga na daga an ga ɲina noxon. Sahih? Idan ke be hakkene ke, kya gelli gare ɲi, Aisha barinte ŋa bakka hongo hube i ga konni. I ga ho honda minne konni kundu, Aisha barinte ŋa bakka suya. Walakin sadi ngar ni diga kura kentexe, ke hadisa be me go ga da xara Sahih Muslim di, yani, tirindi gabe ŋa ɲaana sere maxa no ŋa warni, kam mo wa ni fare ŋa alayhi salatu wassalam, i da ke tuhuma nan ta warno, a renme ncaxa kamma faren tin daga kari, i da Safwan bin Mu'attal, i da ga do Aisha tuhuma mati na ken kari, ya da sere be ga na tuhuma ŋa daga na ken kari awa ma, mani, a gelli kitabun po siren ŋa ŋa da ŋa raga sege kamma, Shamsuddin ibn al-Qayyim Zadul Ma'ad. Sahih. Babu yugo a maxa no, fasl yugo no ti faslun fi hukmihi sallallahu alayhi wa sallam bi qatli man ittuhima bi ummi waladihi falamma zaharat bara'atuhu amsaka anhu. Idan a gelli hon po siren ŋa, ŋa da ŋa rere, Shamsuddin ibn al-Qayyim ga da ken koni, ke hadisa sharhundi, na ishkalun buno. Sahih. A halle nan ce hadisa ke kamma, ti ke hadisa ɲaxandi gabe kamma. Ay gonun ti alam, yani Sahih Muslim xalle ke, o nta do Mustadrak ke lampunte ɲen. Muslim xalle ke, a ta ay gonun ta lampunte ɲen, a tin xa ken ta jongini ta sanadun ŋa, sanadun ti hante ɲen. Sahih. Hillandu gumun ti faren digamen manan petina kari, a digamen manan ni kan nan xaxay nan daga baxa baxa. A xoy kite be ga ɲi Suleiman ga da kite be ɲa alayhi salatu wassalam yaxarun pilli naxa. A ɲare menni, a ɲare menni, sasa ken nan no xa da labolli tinna taxan naxa do me naxane. Bane mata an toxono wa. A ti na lemmen kine, war na ya xalle na yan kanu. Idan i ti faren xa alayhi salatu wa da kanu nde ɲa ra na sabu ɲa. Ali do ka ngana daga gana ka ke ngari ya nan ti Ali yalli katiya. To ŋunya gani so a tagumanten ŋa ŋalli garen xa gana tagumanten ŋa ŋalli. Idan Shamsuddin ibn al-Qayyim a ta gonun daga nan ti mani nan ti faren da ɲa ti kanu nde ɲa. A tin xa hube gan pasonta ke susu kawmanten ŋa, ken na faren da ɲa na jikkundiya. Warni sare an da ga manna seren kari ti jikkunden ŋa. Faren me ga moxon be alayhi salatu wassalam a gana saha, gellanda saha. Nanti sere wa daga na ro a ke are me ma kamma gelli ke ngana saha. Yani qissa ke tuhuma ɲani ko ho ita sabatinten ŋa ni. Sahih, tuhuma ɲani a ga koni. Gella gana ɲi a gana saha, a do kallen nan xawa maniya, haddu hetide fare matalin daga haddu ciginda de. Haddu ngane ma seda non naxati na kitiya. Maka ya heti. Seda na ma mundere, diga man kiɲe fare nga tati mana te alin daga kari. Idan ken maniya, i watin keda at-ta'zir, na kaman jikkundi. Sare an da gemme, seren nan kare ti mani a ti jikkunden ŋa, gella gana a daga xawa. Faren ta alin daga gan cabati nanti haqiqa ɲani. I ga ra tuhuma nan ta warno, Mariya kam ma gan cabati su, fa Ali ɲa kalimaniya ta'ziran, na mani na jikkundi. Imam Nawawi ya o duguta Ibn al-Qayyim digamen ŋa. Imam Nawawi ti la, ti go ken ɲi munafiqin ɲa do karnden nan xawa. Sahih. Faren ma kari nan ta jeni de. A da ɲa do karnden nan xawa ke kanen xa, faren ma gara ho kita ga kalli ti ke be. Ke tuhuma ne ga saxa kamma, faren da ɲa marnde ɲan tankara, nan ti da tuhuma hede ana faxa kunca budangani. Sahih, Imam Nawawi da ke a kon. Idan yere, hadisa be ga Mustadrak ndi, ke lampunte ɲen. Hadisa be ga Sahih Muslim di. Sere ga nan tirni nan di Alla tonŋu ɲa ni, mari a do ke goɲi do me, i may do me. Walakin tuhuma ɲa, Nanti i go warna kamma. Bare na Ali ɲamar nan tan daga kaman kari. Nxa Ali ga daga da ɲa kaman ŋa, ay go a kun kutunte ɲa na Ali da toxono. Ke sahanten. Sahih, ke sahanten ni. Idan, Aliyu sagirini. Xa Shi'anu ŋa kebe su ko mante nanti faren ti tige ŋa Alla danŋa na gari kisi, Ahlul Bayti hera buren ŋa, walli danke, walli danke la tonŋunte ken. Idan, Shi'anun da Mustadrak al-Hakim hadisa ke wutu, na li hi go ya na Qur'ana ŋa yo tammi wure illa, nanti ayo ma yanqa ti ma Aisha de, ayo ɲanqa Mariya barinden. O ga tini yanqana Aisha barindi, i ti ayo ma yanqana Aisha barindi, yanqana Aisha ya gundi na Mariya barindi. I konne di, wal iyadhu billah. Sahih. Ken ɲa ni, a ma i ga liŋinda ni tafsiri toxon kon xa ɲaana kan moxo. Du tanga nanga na du tanga moxo, moxo ma koto i bangari hoko. Sahih. I tafsiri bano ŋa, ken ni tafsiri hawlante Shi'anun maxa. Hakada juzunu yilli di. Tafsir ke toxo ɲa ni tafsirul Qummi. Sahih. Tafsir ke toxo ɲa ni tafsirul Qummi. Abul Hasan, ken ɲa tafsirini, Ali ibn Ibrahim al-Qummi goni, ken ɲa tafsirini. Juzuni lo hakada tafsir na sanqintan, walakin nke tafsirin konnen talinginda kudo, sere go magar daga wutu, anga daga na du sankindi tay. Ke tafsiri di bi dabt. Sahih, ke tafsiri di. A ga linga na daga hay, wuri nke menda hay a noxondi. Wuri batara nda hay tafsir ke noxondi. Tafsir al-Qummi di, a ga ti, wa amma qawluhu, inna alladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, la tahsabuhu sharran lakum, bal huwa khayrun lakum. A ti, fa inna al-ammata رووا أنها نزلت في عائشة وما رميت به في غزوة بني المصطلق من خزاعة. A ti kebe ga ni soro logonto ŋa, an da ti soro logonto awre ni kannan xaxay, sahaba no ado ahli sunna, Shi'anu ŋa na ti soro logonto al amma, i na do faren sahaba no ado Shi'anu ɲi. Ado sunna, sunna gumun ŋa. Sahih? Na do sahaba ndo sunna gumun ɲi. A ti kunda hilla nan ta yanqa Aisha xibaren di, a di ga da warandi ti kebe ya, Ghazwat Banil Mustaliq xibaren di. A ti wa amma al khassa, an na ti soro xaraxaranto mana ni Shi'anu ɲi. Naam. A ti fa innahum rawaw annaha nazalat fi Mariyat al Qibtiyya. وما رمتها به عائشة والمنافقات. A ti amma kebe ga ni soro xaraxaranto ŋa kunda hilla nan ta yanqa Mariyatul Qibtiyya xibaren di. A do hube Aisha ga da warandi ti ken ŋa, a do munafiqi yaxaru benu ga kayini Aisha. Sahih? Idan, daga an na tafsir al-Qummi hay, an ga ɲi na da tini jarih, nanti ken ɲi ɲigo ke ya, nanti Aisha hera buren bane a ɲi tanni. Idan, i kunti inna alladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, ayo ku tammi. I ri na Aisha ya gunde, i ma ri na barindi ko sunna gumun ga konni moxon be. An ga na lahi dalilen xa ga daga Mustadrak al-Hakim masay. Sahih? Daga ken pay. An ga na lahi kammun xa ga daga Sahih Muslim hay. O kuna ti daga Sahih Muslim qissa be ga di ken ta antenni, Mustadrak al-Hakim ke be ga da lampunten ni nta kille ga yi, saga ken pallo na ga tirni bane. A kummati nanti ayo ɲanda barindi wa. Man na ga tini ay ayo ma barindi ga ga di nanti wo ke ga keno ani ramen ga buga Ali ga da ngari. Ha? Ya. A ga na ken ɲa ga na barandi ayo ɲan kay menni meniya. Yani kudi ga mun ta be wutu. An ken ta ayo tam yan kana barindi. An ta ga tina ayo ma barindi de, a ga yan kale uranga buga na ay go a kun kutun tengani. Kudo homma ga ke miri kayinde keni na soronga hamin moxon be. Ay go a kun kutun tengani ani ken ɲanda barindi. Ya kudi ga mun hillin ta me wutu. Ka hayinde i ga ra hibe koni. Sahih, idan ke tafsir noxon, tafsir al-Qummi. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. تفسير القمي، علي بن إبراهيم القمي، أبو الحسن، a ti yere, a ga ti, فخانتاهما, a ti Aisha do Hafsa ku ɲa ni. Su ya ɲi ni. Sahih. Yere be hakene ke ya, sasa tafsir ke be ga na an ga na daga hay. A wa tini kan moxo فيهما، نزلت فيهما, wa na dani sora ɲoŋa de ŋa ma kutte toxo Aisha do Hafsa yi. Sora ɲoŋa de ŋa a tini فيهما. Ken palla ga na ri toxo noxu ŋa na nuqtanu ɲaŋalli no. Kun nuqtanu benu hay ken no ŋa, Ali ibn Ibrahim al-Qummi a ken ma nuqta wara no ŋa de, a ken di toxonu ɲa koni. Nanti Aisha a do Hafsa i yen. Jambanto ɲa ni, i da faren jamba, wa hakaza i da fahishan dabari, i da jenen dabari, ay hal faren faten palle, wal iyadhu billah. I ti Aisha, ay, yani kudo seren mara sima Aisha, maxa yan kay ɲa ni. I wo hay hi ga ko na ga ni bonentu. I ti faren faten palle Aisha a jeni. I ti warni Talha ɲi no ŋa Aisha ɲa munda ɲi, a ɲi Aisha munda. Sahih. I ti kote go Aisha bugu, a ga daga na Basra. Ay, Talha ta daga na tampay daga nan no gumara min ta do me. Nke dan ke mbane, wo ko hince de, wo tuguma na kendi de. Aisha di kenya ga ni nda du yaxin dang. I ta da du yaxin de, yaxaren ta du yaxin dini. Keni a sangen xurayni. Wal iyadhu billah. Tafsirul Qummi haqiqan ni ken xa ke be hay kono maxa sasa kundu. Ha? Muhaqqiqu be ga no ŋa. Ha? As-Sayyid Tayyib al-Musawi al-Jazairi. Ke an na tahqiq ndabara kamma. I kunna tal musahhih. As-Sayyid Tayyib al-Musawi al-Jazairi. Ken ɲa nda kitaabe ke dabari na tahqiq ndabara kamma, ken ga ri Aisha no toxono kuya, a da ga inda debe Basra, ken da kun kutu bakano na nuqtanu ŋarano. Warni ŋa ma ko nan daga na ŋa na ŋa ti nke ma ken tafsirul Qummi ni de, Suratul Tahrim de. An na nuqtanu ɲa ɲi no ŋa na sabu ɲa al Qummi me da ken ɲa warano. Nxa musahihu ke Sayyid Tayyib al-Musawi al-Jazairi, ken ɲa nda kun bugu no ŋa na nuqta ke warano. Awa bangenan dangani kitaabe yugo a no ŋa, kitaabe ke be ga ni sagira xoren ŋa. I maxa Muhammadu Baqir al-Majlisi ken kitaabe ɲa ni. Ke go be hakani ka kitaabe ŋa 70 do ho kitaabe. A kitaabun dabari Arabun xannen di, Farisin xannen di, Urdun xannen di, Injiliziya, Angilen xannen di, Muhammadu Baqir al-Majlisi goni. A kitaabe yugo a no ŋa, ken ŋa gelli sagira xoren ŋa i maxa, i kitaabun. Kitaabe ke toxo ɲa ni Biharul Anwar al-Jami'atu li-Durar Akhbar al-A'immati al-Athhar. Kitaabe ke toxo ɲa ni ke ya. Biharul Anwar gon. Wa hakada i da, i du doxoton cu ɲa na ke kitaabe sanka internet n kamma be su ko manten ŋa wutu wutu mo be ga linŋa dangan. Walaw ɲa ni i ga soro njarabini. Ke kitaabe be hay kene ke i da dabari kame do mujalladunu 10 noxondi kitaabe wiccinne hede. Allahu akbar. Kame do mujalladun 10. Ken ɲa ni kote go wurondi ɲa i na ke kitaabe alhalan pay. N ga ra ke ŋari nti ke hay gare ɲa kamma wi ya go ŋa na ke su dabari. O ku han ka wuno ya go ŋa na mani dabaro ku be nu ga tongun kamma. Ke xirinde a no ku ŋa ta. Sahih. Walakin ke kitaabe Tahrani no ŋa, Irani no ŋa, a juzunu ɲugono a di, i me da kun kaba nanti maxa kullo taba. Warni Abubakar, Umar, Uthman, Aisha, Hafsa, i ga da kayinde be ro bononde be ɲi di ken xa dangi haqqen. Wa hakada isna ashara ɲa ni ke, siya i ga tunu ku be na 12, Qummi ni ke ɲa, wa hakada Muhammad Baqir al-Majlisi a xa ga ni ke ɲa gadi. Ken palle, hi haxati lagare ke, i ri ke kitaabe dabari Beirut na ɲa 50 do mujalladunu naxatiya. Ken palle i ra dabari i ra me Tahran no ŋa na ɲa 30 do mujalladunu segi. Kitaabe ke toxo ɲa ni Biharul Anwar. Ke kitaabe noxondi ken na bangande ɲa ti i toxonun ŋa. Nanti ke be ga bugu a ga ɲi daga na Basra. Ken ni Aisha, a do Talha ɲi do me. A da ɲa wa munda gelli nan xaso. Gelli fare ŋa ma fare. A da ga daga na Talha tangana ken ɲa wa habin jinginande wa tinanda ke da bara tindi du yaxinda ŋa i me da du yaxinda. I ti yaxaren ta du yaxinda. Sahih. Idan ke ya hakkene nafsi ŋa i ga konni na hamindi me ya. I wa hilla hillana kunni, i nta ɲontonde ɲaana bakka Alla ya nu maxa. Ay saxa be ga ni, i nta ɲontonde ɲaana bakka maxa. Sahih. Ahli sunna wal jamaa xa su daga nanti sere be nda Aisa tuhuma, a kamaŋa a ni maniya, Alla dabarinda a kamaŋa a da Qur'anu ŋarandi. Sahih. Ko Hafiz Ibn Kathir ga konni moxo me nan ta kaman ni kafirin ɲa. Wa hakada Maliki wa konni, Ibn Hazm ga konni, Al-Qadi Abu Ya'la, ken xa digame wa dangani ken noxondi. Yani, tuwanun cusu ko mante i digame ŋa da Subaki, a ga xa digame ŋa dangani ken noxondi, nanti sere be ga na sa tuhumana ken ɲa moxo di. Awa gelli hibure ɲuga saxbaren de, ken ŋa Najahu Tayi, Shia ɲuga na kitabe ŋa no, Buhuthun fi Sirati Nabawiyya. Yani, an ga nta suna, an ga xaranŋen palle, an ga xaranŋe ɲaɲana, an ta wasene ti sunna gumun xallen bana, an ho gabe a kappa me ya, an na garanten garanto, an na tongumen xa tongu, an na kati seni kamma. Sahih? Walakin an ke ko xarle ma, maxa ti, ke ya ga ni siya nugu kitabu, sigi ga ni hay kay fingiri, maxa ndu sankindi de. Maxa ndu sankindi. Toxo ti tonŋu ŋa Qur'anu do sunna sahanto be nu go maxa. Najah Tayi, a ken ti, a ti Aysa ni yaxare ayi, a binnen ni moxo siri. O da Aysa taru, o da taga moxon xara kitabun di, a xulle ɲeɲi. Ma ga xili nanti Humayrawu, hara ga na ke hadi sanadu digamen ga no, nanti fare ɲa xili nanti yaxarin dunbinne. Hara ga na ke hadi sanadu hayinde ŋa di, xari goni, sahih, walakin hayinde ŋa di, yala sahante no, wala sahante di, a ken ti a ta binne ɲeɲi. Hinen ta xoto damimatun, a ti a ŋari ɲaŋe ɲaŋe xa. Haram poro i ken ta ma. A ti bontonon do mara gana nan xaso ken batte ɲa yaxo ku, yaxo ku su toppo topponte ɲini. Awa bontonen tu. Watte go na sere laga na yaxa la ku su toppo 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 no. Sasa doktora ku daga kana loxo. Watte a na sere laga. Na yaxo ku su ɲa gumba, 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 gumba ŋa ni toppo toppo. Sahih. A ti hibe ga ra kisi ken ni hijabu ɲi. A ni hijabu ɲorondi. Ken ɲa nda kisi. A ti faren ɲi alayhi salatu wassalam, faren ɲi muɲineya, a yaxen laga katini nan coxa sadi a hine, a da ŋar ɲaŋa do yaxo ku xa bontoni ke ga di bonondi moxo buru. A ti faren ɲi muɲineya na hay, na Alla hikimay go dangani. A ti ken ga yaxara ma soxa kam. Siya ɲugo ti, a ti Aysa ga tini, i ke faren ɲi bisinda lemmaxu na, a na ti na taga henya ta ni bisinda lemmaxu, ken na ɲi ke hilisunte, a ti ke digame, a ti gare ɲen ke. Sahih, wal iyadhu billah, a ti gare ɲen ke ya. A ti Aysa ɲaxare yi, kudo hubenu ga terinkana lenki, lenki darsu ga terinkana, i ra tini may ga xaw ku konni, ko ni siya gum pay ga sanko maxa. O ga mi ho burun ko nan ta tuyini de, a sanko maxa Afrique a sasa. O ga mi ho buru ko nan ta tuyini. A ti Aysa ɲaxare, yaxaru ɲugono a di lada ɲambaka, wal iyadhu billah. Nta jonko ni katta Aysa, nga jonko ni katta misali. Yaxaru ɲugono a di lada ɲambaka duna a tuntu watte horen xa hede. Kun xallen bakkati halle ay, soben dingira. A watte ŋa no ŋa yaxaru ɲugoni. Daiman hore ɲa bakkati ken dingira. Sobe ke dingira ŋa do watte horen bakka kane ay. Tanjin dingira ka ke bakka so, kuron dingira ni. E ti Aysa ɲi ken pasay bada ken pore an bakkay. Fare ɲi ɲa kada may tintone, e ti ken ɲa ga bakka na duja ke ti fare ɲi, i ke bisinda lemma ko ta ga na fare ma bisinda lemma. Wal iyadhu billah. Sahih. I ti Aysa ga tini nanti faren ma xuso yaxi maganti ke ti gare, faren da gan xaseɲa. A ro teyi a saga walla gadi. Ti faren do ma Aysa walla. A halle ga da saga sagandini. I ti faren ga da kusu bane be yaxi. I kagumun noxondi ken ni Khadija. Yala turun diya honne wa. Ha? Yaron ta do dinan konna ko do gare do bate. Turu ɲani ke kita. Ha? Turun kan bagan banyan. Wallahi, wa digamu konni. Yani, an ke ɲimme, an ke fina mandi malinde Aisha kun. Manindi malinde kun. Ha? Abu Jahal nu dangi. Walid nu ɲinonga. Abdullah ibn Ubay ibn Salul anonga. I kumma maliken cubun koni Aisha, Abu Bakr, Umar. Ɲama Hafsa. Ku naxati. Ku ko teɲeni maxa. Langanden tali ŋono mina ku ara noxon. Kayinden tali ŋono mina ku ara noxon. An ga ni kitabun pay nan bane, an ga ɲa kame sondon kante yi, an ɲa ga nja nga surana. Warni ga diga be nu jonko di kata kuya. Ay safate, wa ke ɲaxalu ɲa dabarini. Ina ay safate ɲaxalu gato ke bogara ko ni wa ku tutte telenkanu ŋa, siyan telenkanu. Ay safate, ina ɲaxalu ɲa dabarini tiya, ina titi sere langante ke, ina tuhuma ti sangana gare ke kundo kunda, kara lenkime kota ɲa. Ina ɲaxalu ɲa dabarini. Ikhwani, ku ayanu, إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم, na wara ayon tambiren panga, ku yan ka munafiqunun ga da Aisha tuhuma. Ghazwatu Bani al-Mustaliq, i sagante, ken konga da wato Safwan bin Mu'attal a ga ra i no ŋa, ku yan ka ken ɲa xibaren di, ko a ga ri Sahihul Bukhari ni moxon be, ko a ga ri kitabu santon ni moxon be, ayo ɲa ka sabun ni ke maxa hakralla tana ra ɲin kollan. Hadisa be ga Mustadrak al-Hakim Sulaiman bin al-Arqam al-Ansari, garanten ɲa ni hadisa hillanda na heti. Ayan da garun ka hayno. Hakim gari na radi nanti, a ken maxa sa anda ti ta Muslim sartin kama, ta Muslim sartin kama. Zahabi gara alam buye maxa ken ma seha kama me butin kasa. Talkhis ndugoni. التلخيص على مستدرك الحاكم. Butin kasa Zahabi ma hoho kana dangal kundi. Lesili be ga Sahih Muslim do da ken konan dangani ken kaga iskalu nu benu garanga Shamsuddin ibn al-Qayyim da kundir ni bakan kamma. Idan ka iskalu tananan kamma. Kebe hay kene key ikhwani, ken ta jongini ti ulumul Qur'aniya. Ken ta jongini ti Zamzami kitabe ke, لا من قريب ولا من بعيد. Nka malumani, to a wi wani nke ga da kanuna, a koni lenki. Nga tu ujine sere da koni kane, milon kontu ɲimme da koni. Nga tu, amu kita hana yeti lenkiya. Walakin nka, nda kanu ninga yen ka hu kuntoro goro lenki, na ke haqiqa bangandi. Ado siyanu muttin kasa di ko na ko be gin condo me na ken ka bangandi. Sahih. Nimbaren ka ga bangandi nan timbarin tenga bakiya. An ga nuxusu ko mante maxa kay xalisi ni maxa de, o ma bara kay. Ira telen kan ŋuɲinanda, ira jon kan ŋuɲinanda, ira kanun tagananda, ira kanya nka dinan ti maxa de. An ga dina mundina ken ti maxa, an ga xalisi mundina ken ni maxa. Idan ŋa jiki keni hoy gube a ga ntar ɲomaxa perdi a lenki darsun noxondi. Ko hana ŋa murna Allah subhanahu wa ta'ala maxa, a na ɲampin maxa na sabu ɲa lenki darsu ka tay misiri. Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq. Oku a darontaxun ŋa ken ŋa ke xarle siri. Walakin a kun xa be ga ni ŋa jikinda ga darsu ɲe bebe, wanna ga ra ni kabundi ke xarna lenki al-Firashi, walakin da a ga darsu ɲe bebe katta ke qissa yi. Gelli soro benu ga na lixe kita ga di walla ten kan na no halle. Yampanan ni Allah, Allah nda yampo su ko humanten maxa. Ma wuti ti ho kanai, maganta haqiqa ni ɲugonu na kun bangandi. Haqiqatin kaddange moxo suri, Allah ndo o jiri no wurgi. Ori na buru munde, Allah ndo warja halale na bure. Anda sutura ɲoda, anda yonki saha ɲoda ngani. Ando dinan tanga, no karam tanga, no dehun tanga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.